Үтүө күнүнэн күндү оҕолоор! Мин аатым Мираида Валерьевна, Бүлүүчээни детсад иитээччитэбин. Бүгүн мин эһиэхэ нуучча норуотун остуоруйатын Дьиэ диэчээн диэни кэпсиэм. Арай биирдэ хонууга дьиэ диэчээн турбут. Хороонньут кутуйахчаан сүүрэн иһэн дьиэ диэчээни көрөн тохтообут уонна ыйыппыт: «Дьиэ диэчээн, ким манна олороруй?» Ким даҕаны эппиэттээбэтэх. Кутуйахчаан дьиэ диэчээҥҥэ киирбит уонна олорбут. Ол олордоҕуна дьиэ диэчээҥҥэ бах-бах баҕачаан ыстанан кэлэр уонна ыйытар: «Дьиэ диэчээн, ким манна олороруй?» «Мин, хороонньут кутуйахчааммын, онтон эн кимҥиний?» «Мин бах-бах баҕачааммын. Кэл, миигин кытта олор!» Баҕачаан дьиэ диэчээҥҥэ ыстанан киирэр, иккиэн бииргэ олорбутунан бараллар. Биирдэ ыстаҥалас куобахчаан аттыларынан сүүрэн иһэн дьиэ диэчээни көрөн тохтуур, ыйытар: «Дьиэ диэчээн, ким манна олороруй?» «Мин! Хороонньут кутуйахчааммын, мин бах-бах баҕачааммын. Онтон эн кимҥиний?» «Мин ыстаҥалас куобахчааммын». Кыыллар куобахчааны дьиэ диэчээҥҥэ киллэрэллэр. Ол олордохторуна Саһылчаан эдииччээн аттыларынан ааһан иһэн түннүгүнэн тоҥсуйар уонна ыйытар: «Диэ-диэчээн, ким манна олороруй?» «Мин хороонньут кутуйахчааммын, мин бах-бах баҕачааммын, мин ыстаҥалас куобахпын. Онтон эн кимҥиний? Мин эдьиийдээн саһылчааммын. Хата, кэл биһигини кытта олоор. Саһыл дьиэҕэ киирэр, түөрт буолан олороллор. Ол олордохторуна сур бөрөчөөн сүүрэн кэлбит, ааны өҥөйбүт уонна ыйыппыт: «Диэ-диэчээн, ким манна олороруй? Мин хороонньут кутуйахчааммын, мин бах-бах баҕачааммын, Мин ыстаҥалас куобахчааммын, мин саһылчаан итииччээммин, онтон эн кимҥиний? Мин сур бөрөчөөммүн. Кэл, биһигини кытта олор. Бөрө дьиэ-дьиэчээҥҥэ киирбит биэс буолан иллээхтик олорбуттар, ырыа ыллаабыттар. Биирдэ эһэчээн тиийэн кэлбит. Эһэчээн дьиэ чээчээни көрбүт, ырыаны истибит, тохтообут уонна улахан баҕайытык хаһыытаабыт: «Дьиэ диэчээн, ким манна олороруй?» «Мин хороонньут кутуйахчааммын, мин бах-бах баҕачааммын, мин ыстаҥалас куобахчааммын, мин саһылчаан этииччээммин, мин Сур бөрөчөөммүн, онтон эн кимҥиний? Мин эһэчээммин. Киир, биһигини кытта олоор. Эһэчээн дьиэ-дьиэчээҥҥэ киирэ сатаабыт даҕаны кыайан киирбэтэх уонна эппит: «Мин эһиги сарайгыт үрдүгэр олоруом. Биһиги дьиэбитин алдьатан кэбиһиэҥ дии» диэбиттэр кыыллар. «Суох, алдьатыам суоҕа. Чэ, оччоҕо таҕыс, эһэчээн дьиэ сарайын үрдүгэр тахсан олороотун кытары дьиэ-дьиэчээн алдьанан хаалбыт. Дьиэ-дьиэчээн ойоҕоһунан сууллубут уонна ыһыллан хаалбыт. Кыыллар хороонньут кутуйахчаан, Бах-бах баҕачаан, ыстаҥалас куобахчаан, саһылчаан эдииччээн, сур бөрөчөөн нэһиилэ ыстанан тахсыбыттар, бары тыыннаахтар, ким даҕаны эчэйбэтэх. Эһэчээн кыыллартан бырастыы гыналларыгар көрдөспүт, саҥа дьиэ тутарга эппит. Кыыллар бары бэрэбинэ таһан, дуоска эрбээн, өссө үчүгэй дьиэ дьиэчээни тутан дьоллоохтук олорбуттар. Остуоруйабын сэргээн истибиккитигэр махтанабын, көрсүөххэ диэри.